mingguata sedarion martangyang maita mar hite-hite guan di bata amang dot guan ni anakna Tuhan Yesus Kristus dot guan ton di parwadia nang pelangi dot tanaon di pasar ma ton dita di pasar ma dangan ton dita amin dak maita ngandot tangyang tai Yesus Tuhan kami beri kami dari son minarmahan minum kami salun dari son saya siro kami saya bangun kami amin. manangise na mamilion hamulateo ni idon na pasangap au jalan mabayan lapang asa upadudon di ibana hatu au ni debata martangyang mahita ale tuan debata amanami oro manunang jalan mengajari rohani akan aporsia di hatam marhite-hite ton di perbadia saya buhai marohanami marhite-hite ton dini asa tontong god dame rohanami makalason hugonai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin dimungani Tuhan di batama hitahun saluna amin haleluya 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 Tatangion mapatin di bata di minggu ta sadarion imana tersurat di Matius ono ayat 37 ono matar surat sini saya jumulu ma lului hamu harajaun di bata do ati koranna umi tabaon nama sude aka odeng tu hamuna tatangion maita hari Tuhan di bata saya padugo imahami mangulahon na obat hatami amin. Jesús, tu luz y tu amor.
Tetapi timah dosa tanah gudangnya dari pendibata tangyang maita. Ale Tuhan dibata para siroa jana paningin basa nasumuru. Narodo hami tujulong mengudukon jalan merhatapotton salut dosa dut aka pangalasan nami. Jodoh ulau kami aka ulau namalano tuhatam dot longun roham. Asima roham ale jahuba. Ale Tuhan, saya unang paningon-ingon akan dosa dot pangalasyon nami i. Saya ingon mahami hombatu asni ruham na balgay. Saya tugu-tugu mahami tubagasan na sitongam. Saya jari mahami marhiti-hiti at iguramu asahot hapor siyaon nang ninyon ni tuhami. Dalam tutong hingot hami kolong ni ruham. Ay horo dibata hatong nami. Alam niya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata tarimut tu wasisan dosata. Haulongon saling liling na hubain maka hulungi ho. Dibayani hutu-kutugu ho marhiti-hiti asini roa. Asangapon man dibata narikijang. Amin. Tajama nagabi epistel di Menghuta Sadarion ini sian Pudani Raja Salomo 22 ayat 22 1 20 sia tajama markati soring. Unang tumpu si halak na parel
ala parir ibana dala unang tung pajepul halak na dangol yan di paruhuman jala ibana memutusi hosa ni akana memutusi nasi unang marale ale ho tu halak parmuruk jala unang parsoru-soru parrosu-rosu bawa parpiri-piri dalam menaun jorgan Dios unang pasaur-saur ho tu halak akan nama jaji pola marsi jalangan akan manaoni utang ni halak seleban suarong ini bayan garar buasa tagunan pertulan ni halak lagi perumahan unang tu paorot talutuk sian narobi akabinaini opum dope molo dida ho bawa nama julhon ulaonna tarbesa ma tidang jolon ya karaja ekonibana ido saatna matu makan obigi jalan peok hatan nyebata amin. Ramai ita makatitakon hata ha porsia otai. Au porsia di kata Jehovah ido amapaduo na surusan na tengok palai dotan. Au porsia Yesus Kristus anak di kata Jehovah nasrai imana tibon ni si Maria gabi-gabian sampai perbadia andorang soal. Ido kuatan kumama benit di pangumuan di Silagus. Amati terpajal doi bana dia orang silang. Na buat bukan turun tentang. Amalak maulu dia. Anak guna sama Jehovah. Amanai perguna urusan. Sima ibana pamamula tanoon. Mangkumi halak na mangulo doon na mate. Aporsea ito di Porbalia. Jala adong sa Uria na Baria. Uria hatoman halak Kristen akan na Baria. Doa dia sisani dosa, doa dia naman do. Mula mangulu sugot daging di halak na mate. Doa dia kuluan na sora sudah. Amin.
10 sahatu ayat 20 sada songonom ma padohanna. Jadi adong ma sahalak sian natoropi nama dok tu ibana. Guru dok koma aparaku merbagi tiatianan nami rap doho tahu. Alai didok ma tu ibana. Bahwa isi do pabagi tahu gabi panguhum manang si bagi tiatianan dihamu laos didok ma tunasida jaga mahamu pasiding hamu mana sahahuliton enak pe marlubi-lubi halak dada sian artanai nguluna gabi dihatahom masara upama tunasida nama suhado gogoni hauma ni sahad sada halak namora jadi marhusari ma ibana di bagasa rohana songonon ahan gabunin nama omma bahenokku hulohai nama akka sopokki hupaulima akka nobelga asas tusi papungokku sude natubi rodi artakku jaladohonokku ma tutodikku ale todikku nunga rade gudang artam sai manang 3 tahunon ipe marsonang-sonang maho mangamidum maho lasma roham alai ninda de batama maddo ibana ho nalwahon sabar minomma tunggokku hosam siakko iya na pinaraden tuise mai songonima masa dihalakan na papunguhon arta di dirina anggo somamora ibana di debata imasa na maridehita. Dita dihamuna kamang dotinang songodima masa dihalakan napa punghon arta di dirina anggoso mamora ibana di debata toto taboto takas bagas nai lapatan ni padoha di Tuhan Yesus dan langsung ibana makatahon tu sahalak naroti bana nalaho menyelesaikan taringok tu harta warisan di keluargana dan langsung padohan itu hatta Yesus songoni maho molo holan pabuhon arta holan di diri hape upamai asanain tutu muba rohani naro tu Yesus namangido Yesus naloh mabagi tiatianan ditulak tu hatai ita dihamuna kamang dotina
Temata di minggu na pala bagas makatahon. Badaw hamu, badaw hahulitun. Badaw hamokusun. Jauhkan ketamakan. Itu satu perintah. Jelas. Alaboha. Dang dihalomo Tuhan Yesus. Natinau panai. Mingguta. Na dari minggui. Pala bagas do mamudai colmai. Songot dia colmai natinau panai debata tudus turupana. Asa naing baju luhut debata naing colmai digunuk aga nguluna. Debata parjolo naing luluan na. Iro takas. Obason kata perintah badaw hahulitum, badaw hamokuson, jauhkan ketamakan, jauhkan kerakusan. Na diboto Tuhan Yesus sahalak narotu ibana mangidohon asa Tuhan dai nalah membagi harta warisan ni keluarga. Alayaha mapaduhan Yesus. Ise pabakitaw gabi hakim. Artinya badang lau gabi hakim mau rotong-atongan di portiben manang nalahu mabagi tiat-tianan na toras. Gabi guru da, gabi pangajari. Jala gabi misias, baluhut colma. Sias saluhutna, mabahi colmai, terkekang, terkungkung. Dari kekelaman dunia ini, termasuk harta dunia. Jadi, itu bana marupama tuhatai. Asabu ido naro tu ibana mangatusi isi do ibana ahado naneng dohonon na Tuhan Yesus. Jadi alani sada pangajarion na bagas turpukon tita dihamuna kamang dohotinan dang naso dihalo mohot debata jolmai mamora, jolmai marhebeng, jolmai puna arta. Dang naso dia lomo Tuhan. Malah lomo hir rohani Tuhan. Di topa debata ape portibio do saluhut na adong di bagasani. Onggo dihatok nunga uli jala sikop situ tu. Jala boi ma pakai ni jolmai. Alai sada cacat. Rohadi mementingkan diri sendiri, mau kusut. Seakan-akan orang yang memakai sempat. Jaga ma, awas. Jangan beri kesempatan. Molo piadoni. Ingat. Dang nai sikok mapala soroham. Dang nai pasikop di roham asa totong marulupo-lupo. Jaga isip. Sakop
Dangi pasonak roham. Yesus. Jaga mah pasiding hamu mana sahahulito. Enak pe merlobi-lobi halak dada sian artanai ngolu. Ingoti. Itu maksudnya. Ingot. Marhaha maranggi doho. Saror natoras. Yang repot. Jaga. Jaga ordini di bata. Nama gula ngulu. Unang gabi mucak. Inorhon ni. Jaga. Pasidi. Asa unang marabu bagasan dosa. Jadi sada upama. Memang jujuk do. Saboyatus. Buinian tarulah maksud dan tujuan itu Yesus. Jala marhiti pamai akas dodak kolan sahala naro ala itu sudi akan atoro adong dihumaling itu hatta Yesus nang liak kana manangi hok katana satu bagasan masuk karena memang 1 Timotius 6 ayat 10a ai urak minasa hajahaton roha hongan ai urak minasa hajahaton roha hongan lakon dang naso di halomon guk hebeng manang arta di jom dang naso di halomon hidu benna itu pada bata borngit hot Arya nasa mulong nalahu mengelola apa yang telah diciptakan Allah tengah-tengah dunia ini menjadi kehidupan manusia. Jalan manusia mengenal yang menciptakan. Alai molo didok nah holongan menduluankan Allah langsung jangan jaga mak. Gitu. Alai molo rohahon nang san obaso. Jujutan gabi holongado tu hepengi holongado tuartai sian debata nama jadi alat untuk kebutuhan manusia hidupan nadok tapi yau subui makatai masa jujutan au hidok gabi dosa sonah yau merdeladelan alai sejuk-juk ma au debe jolma gabi dosa gabi madabu jolma itu dosa sipata moro tarimang-rimang itu tuh molo marpamangan marparpikir hepengi karena minoto bay tina songot dia jolma ibeno abo takas ido ubendo debata jaga mahamu pasiding nasa hawlito ainak pe marlubilu ada sian arta malamanat
Alania hado ubahna dipodai de batajo. Alania hado ubahna dipodai de bata akana porseai. Asa tekas dojol mai na ditoppa de bata na sarupa dohot ibana. Dapotan hangulua muse. Dan di halomo de bata muse jol tinggal di Portibion. Manang marna puna Portibion. Alai naing mana marna puna harajaun mi. Yang di halomo de batai. Teladang di halomo de bata huma susah muse ngol ni jol mai. Sego do muse. Portibion do saluhut na lagi. Ido bana sa dipodai jol mai. Asa tekas mangalului harajaun. Mangalului de bata, patujulohut de bata. Bagasan. Karena bagaimanapun kehidupan manusia, hol-holan na pamikirio di harta, pamirkio di hepeng, sinamot. Tubuh mahamok kusong. Jangima gambinoto kusong. Rohadiri na bana. Nang parduli benang tulungan, olongay do mokus. Sungguh dia pe akadongan lah macalo. Nadong diba. Nadong berko. Yang dia lo mode batai. Balai mulunga sa tu hamok kusong. Dia tadi hamuna. Dipodai di bataju. Jala ketemu do turpukon. Mungkin dijahai do turpukon. Alai. Udang gope. Rohani col. Kiran ni col. Ate-ate ni col. Ulungan. Yeping jala gudang namokus. Itu benar. Dari cara apapun dia akan melakukan untuk mencari, menggali dan benar ada masa kekerasan. Peduhan di bata. Jaga mahamu, jaga diri, jaga hati. Bukan gambar dengan dia. Di luar debatado, pamikiron na tekat, habisuhon na sa debata, mengelola. Manusia dipakai Allah untuk mengelola, bukan jadi harta yang ada bagi manusia itu mengelola manusia. Mulut tapi kiri hati, ya. Otonai HP, wala dong jol masih songoni. Gabe artanai, gabe sinamo nai, alani hahuliton nai, ya, gabe benda mati menguasai. Tak sadar otoni, mana sadar halwahon, apel libataru bisu, jala jolmai tumip bodi topas ya seluhutna, nadong di tonga-tonga di Portibion. Jadi marhiti trupkon kembali pada Allah. Di paulak debata jolmai. Di paulak debata harohon ni jolmai. Asa patujuluhon debata. Tolong ngadebata ganuk nguluna. Manang debata di patujulu. Buhape di paloas ma debata. Mangula. Dini batama mengajari dungi dari dama jolmai mengelola arta sinamot nadong di ibana dalam molon ngasih songoni dang dapot be hahulito dang dapot be nang ketidakpedulian dang dapot be hamok puso dang monang besibolis lalu ngod bagas do atani debata mingku sadarion alai molo duas ni hakai
Sado. Jala boido toktong aha nanang ulah hononna di artana pinasaan di bata. Jala jamok do. Ido tong nani halason. Jadi molope di paingot di bata ngulu ni halak Kristen. Ay say mau tao do si bangal si Rida. Di patu pada bata akan nomuli tonga-tonga di Portibion. Habis tara na bagas tua kajolma. Tubuh ma gedong na tibu. Tubuh ma mall. Tubuh ma akaret nadong san gabe dalam jolma rekreasi. Itu kan? Alai hinor honni gabe songo dia ma jolmai. Hari Minggu pe yang dipakai kalau muji di bata bong rekreasi mai ban. Tahu tusan tinggal homa. Itu. Nah, disinilah firman Tuhan. Disinilah manusia yang tebus oleh Yesus mau berpikir jernih. Lalu dia dongulunya. Unang song padohan ni upama ni Tuhan Yesus di bagasan obason sahala namorai. Madok neng panin nama a. Dungi hubangun mamu sesada so. Dungi hubain matusi sudi hasil ni tanuki. Dungi sonang mahotod diki. Iba na iya te. Madok sonang tutodi. Sonang mahoro haki. Mga modom maho. Marlas ni roha maho. Ninna. Isi maharwajol. Sonang mahorohaku, berbahagialah engkau. Sudah banyak hartamu, sudah banyak harta yang kukumpulkan, malah makin tambah lagi. Sonang maho. Apa ya hama perdohan itu hatanya? Honaluahon, honaluahon, iri puho, ise ho haroa. Malah hubua saya dari on hosam tu dia do artami. Jangan kehidupan manusia mau Allah mengajar, jangan terfokus untuk itu, tapi terfokuslah kepada Allah yang memberikan ucapkan syukur. Di patu pada batape dan di bata asa dihamalator di bata sudi pasu-pasuna rikot marbasa-basa. Rikot mangaranap habirang tusiamu. Rikot mamereng jala dipasak di batapi. Asa nain adonggo tong tuhalakan. Dakolan tudir. Naluahon. Molo sabor ginon. Buat hosam. Tu dia nama artami. Itu kata Allah. Nah, Allah ni marhite turpuk di bagasan obason. Paduhan niba nak kaningan molo dihita manang huriat tahakai ya gak ada seperti itu, tetapi memang benar-benar menjaga hati, menjaga jiwa, menjaga pikiran biar tidak dikuasai oleh harta dunia ini atau apa yang ada di dunia ini yang membuat manusia itu senang sementara, tetapi yaitu Allah yang memang memberikan sukacita selama-lamanya. Alani marhiti jujon di bata di bagasan obason toktong ma di bagasan ulu-puluk nasir di bata hita boy mahita takas mangauhon dengan basana jala toktong taharik koton patu pahon no muli di tonga-tonga ni humaliakta liatta nang di tonga-tonga ni akanatoro imatadana kana porsia jala ima terdana nang dapotan paso-paso siat di bata. Amin. Paso-paso hatami. Paso-paso hatami. Salsu urani. Asa
martanya kita. Marulah-ulah kami Tuhan mandok moliate di bagasan opason. Dalam dipai ngoto kami bagas. Asa hopoto kami isi kami na pinaujak mo tonga-tonga ni Portibion. Jalan ahado tutu na pinasam tu kami. Na yang pekenon nai matutui gabi harap ni harajong. Urupi kami takas unang parroha daging. Alay parroha na madok mauliate. Dungi adar matuhan dengan ibasam nang tua kanatoro. Gabi patar maharajaw mo tonga-tonga ni padalanan ni ngulo nami. Pakai huriam asalam nal-nal patakason do patasakon harajaw mo. Asabui tutu mardame sonang surya kanatoro nakuriam inorhon dinggan ni basam. Mulate matuhan paso-paso ma nang ulon nami na mangihut di kebaktiano jalan marsanga marmulia maho marhite-hite mingguon. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami, oloi ma Tuhan tanyang pangiduan nami. Amin. Sikak ni kur PW, tapasaha ma vokal grup ni PW. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Bila kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti.
Tuhan pasti yang terbaik. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Salam. Damang dainang hahanggi na penaribot nagaduk di bagas tabi bagas atikion ta bigi majo tikting namasa di tonga-tonga ni huriata di bagas atikion tarlumobima di bagas saminggon Minggu tanggal 14 Juni 2020. Naparjolo kebaktian Minggu 21 Juni 2020 hok dope songona tarta sadarion live streaming dohot bahasa pengantar bahasa Indonesia. Nama ngihut nama rujung ngolu na di hari Senin tanggal 8 Juni 2020 marujung ngolu do sada dak nanak bawa ruas ni huriata ima perdinan hanael setijak tubuh 17 Juli 2014 moding 8 Juni 2020 kemudian 8 Juni 2020 umurna 6 tahun. Anak niamata halasan setijak boru pasaribu sian jalan swadaya gang famili. Tabuan mah di bagasa tangyakta keluargaon asahatop tarapul lambar gugu nasida dinalaho madalani ngolu nasida sigano pare tu are nanangro napaduahon nama ulang tahun na di hari Sabtu tanggal 10 Juni 2020 gokma umurni amata situa hokman hutahayan Unop 57 tahun atau
tabuah matong di bagasa tangyakta di nama layani nasida di huriaton asalam margugu jala gajang umur rasida guk pasu-pasu di pasahat di bata laos di bagasa tikyon sian au mewakili majelis parhalado do suri ruas pasahaton ulang tahun disaluhukna nama ulang tahun selama bulan Juni siat tanggal sada sahatu sadarion adong do mangna piga-piga ruas ni huriatta termasuk amang marpaung pendeta Tuljun atong tabumba di bagasa tangyakta asalam hipas-pas saluhukna ita ruas ni huriatta na patuluhon na sorang na di hari Jumat tanggal 12 Juni 2020 di basa-basa tuhat taruh sadak dana boru ima di keluarga Heri Lubatobing boru Bajar Nahor ipasdo dak danahi suaksoni nang natorasna atong tabuah matong di bagasa tangyakta asa ibu-ibu magodang dak danahi suaksoni natorasna di bagasan haipason laho marmudu-mudu dak danahi atong sai gabe dak danak nahasia sibualas neroha dak danahi di bagasa keluarga suaksoni di tonga-tongani huriatta ini ala di bagasan guk las neroha do nasida keluarga Heri Lubatobing boru Bajar Nahor laos di pasahat nasida do hamuliaton nasida tuhuria godangna 500.000 rupiah na mangihut tatalodo hamulateon sian keluarga martua sinurat boru Malau di pasahat nasida hamulateon tu pendeta 500.000 tuhuria 200.000 tu parhalado 200.000 jumlah 1 juta ala dipakilah lahun nasida do dengan bahasa ni debata nani jalo nasida di bagasan haipason nasida dohot di bagasan las neroha di nabadalani ngulu nasida satu tikyon tong tawotong di bagasa tangyakta asalam ditabay debata akka haipason dohot akka basa-basana tu nasida namangihut sian keluarga situa aib sirait boru siahan di pasak nasida hamalateon tuhuria 100.000 ala dipakilah hal nasida do padonganion ni debata di nasida ima di nasaur matua si matua nasida na di hari tanggal 2 Juni 2020 ima opu Chelsea siahaan umur 71 tahun merdala dengan ulaun saur matuai tong mata buat di bagasa tangyang ala tong do di bagasa nawut niroha nasida nape nauk saur matua jadi damang dainang angginak penaribut tu songori be tikting namasa di tonga-tonga satikyon bata tangyak matong muse ruasta na di bagasan parsahiton terlumbobi inang situa Rosmaida borus torus di bagasa tikyon di bagasan parsahiton dohot dia karwasta namar sahit saluhuna mulai temari Tuhan saya di pas-pasu tuata maita saluhuna songoni majo tikting namasa nabohi patorak kami di bagasan tikyon mulai
Tapa sadar wata pertamanya kita. Ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Upuji uhamolate kaima Tuhan. Di bagasan minggu nami sadarion. Ala totong dope diramotiho Tuhan akan gulu nami. Dot sude akan jemaat nami di bagasan minggon. Mau lihat Tuhan di minggu namion nunga hutangi hami nak kaning barita nauli na di patorang nina posomi naing buanon nami di tonga-tonga ni ngulu nami asa margugo hami jala pakyon nami di padalan yung ngulu namion asa totok kami marpostiroha unang magkulit kami di akka basa-basa akan ang pinasami tuhami asa sumarihon akan nagale hami dot akka nahurang marhapor siya Tuhan atong Tuhan suatom may turohan nami asa pakyon nami nalahu mga jara-jari hami mga jara-jari akadungan nami di bagasan hagaleo do manugunugo na sida maulate matuhan margugo may akka baritami di tonga-tonga ni haporsyon nami natotong do kami mangido tu arubam mo Tuhan dia kana masa di bagasan negara namyon asa totong margugo akka masyarakat nang hami saluhna di namasa pihak kana masa Tuhan marpos niro hami tuho totong ma di bagasa pakiriman nami tugu-tugu mahami marhiti haporsyon nami asa margugo hami lau mangulay dalam marpos nirwa hami mangiuton songon di hatami na mangido mahami Tuhan di bagasan si pangidon nami marhite tamyang nami tuho di nam ari-ari nang lewat Tuhan tung masa do tutonga-tonga ni puria nami ima marhite keluarga ni sitijak berupa saribu Tuhan nong dijuho yanakon nasida alani Tuhan tukoma maddaoni di tonga-tonga ni keluargai asa marpos ni roh nasida Tuhan unang gabi lilu nang haporsyon nasida patugu mahaporsyon nasida ay hodo mangalani o Tuhan jala homuse mangalap alani patugu marwa nasida Tuhan pakirimun na mangulu may dianakon nasida nang niyami alani Tuhan ajari nasida totong asa mapakirimun na mangulu nasida la mangulaon akan narikot do betu julanon suang songoni ma Tuhan di bagasan na minggu-mingguon tunggodang do na ulang tahun di tonga-tonga ni jemaat nami alani Tuhan tunghoma mangaleon hasihaton tu akan na ulang tahun terlebih-lebih ma ima tu situa nami situa hutahayan naung genap usiana 50 tahun Tuhan pargugoy matotong ama namyon tunggudang do siulaon na di bagas jemaat namyon asa totong sehat na sida Tuhan sehat naung keluarga na sida Tuhan nalaho padimun-dimun akka keluarga do diulaon na sida Tuhan asa margo na sida marpostiro sida mangulaon akka silaon nai songoni ma Tuhan tung tatong dolo tabalas rohanami di hari-hari nang lewat seorang do di tonga-tonga ni keluarga libat tobing berubat jarnahor sadadak buru-buru alani Tuhan halalas ni rohana sida di tonga-tonga ni keluarga nasida merpakrimon nasida Tuhan tunghoma Tuhan na mangajar-jari danaki gabe dakdanak si uloi hatani na torasna jala danak may na gabi sa urmatua may di tonga-tonga ni naung dinasida ala nilas nuwa nasida Tuhan di pasat nasida hamonation nasida tu tonga ni huriam atong Tuhan pakke madak danaki jala pargugoy matong keluargai makamalation akka las ni rohana sidai asa totong marlas ni rohana sida suang song ni Tuhan marbut ni rohami di bagasam minggu ima
tu keluarga situ aib sirait nang jumolo marujungolo na tuan nasida genap usia na 71 tahun. Alani Tuhan makirim doami di haporsion nami asa homa manogu-nogu haporsion nasida homa totong maleo dame diaka pinopar na tininggalhon na Tuhan asa totong marsada ni roa nasida padimudimun aka pinopar nasida suang soni manaung situa nami Tuhan totong pargogoy nasida nalau padimudimun aka yanakon nasida puhamalati okay ma Tuhan totong sian tonga-tonga ni hurian namion situa sinurat mau kamolateo di tonga-tonga ni ngulu nasida aka silas ni roha marhite hurio Tuhan ima do inang boru malau asa dilas di roha nasidai marhite siak kode Tuhan di pasahat turion asa mangido mahami Tuhan jaka hape na diulan di situa nami aka karejo jaka parkarejuan na totong pargugui aka parkarejo na pargugui ng pegawai na Tuhan pargugui ng perdalanan na Tuhan asa marpos na totong nasida jaka silaw nasida margugo mahami Tuhan lamang ulahoni margugo ng situay na lamang ulahoni na pinasahakmu tu nasida totong duhay mangido Tuhan siyan nasa haporsion nami di aka jemaat nami na di bagasan parsahito Tuhan siyan pamotoammu de Tuhan tung dipangan nasida nian ubat aka nabinay ni medis Tuhan alay mangido mahami tu adopamu tung pargugoy maka ubat gabi ubat si pamalum sahi Tuhan asa dipakirimun nasida marlas ni roa nasida Tuhan boy hay muse rap marpungu maka malateon akasilas ni rohai alani Tuhan akadak danak nang pinalumihommu Tuhami ganuk Tuhan atong tung ajari mami aka orang tua Tuhan mangaleo dami dok mangaleo ajar-ajar tua kain akon nami di masa-masa akan nama so Tuhan asa tung yanakon nami Tuhan gawi si panguloy mana sida manguloy aka ajarin na Tuhan asa danak si uton hatamina sida Tuhan asa tutung marlas ni roa akan na Tuhan suang soni makana mangaluli parkarejo Tuhan totong pasabam roa nasida molo sodawok deyakan na luluan na suang soni makana di bagasan parsikolan totong Tuhan lewat tu nasida kesabaran dot ketekunan nalau mengajari marsiajar di tonga-tonga ni bagas nasida be tung songoni pe Tuhan dia kasih ulan nami siganu pari baik pede dia ka parkarejuan ni aka pertiga-tigaan totong ma leo semangat leo aka paurutungan molo di bagasan aka namang gadis gugu Tuhan totong leo kesehatan asa margugo nasida molo di bagasan aka siulaun na asik Tuhan aka di perkantoran totong leon hasabamo di nasida di aka nama saon asa totong margugo nasida dot haseaton lau mangulai alani Tuhan tumar pakirimo dohami pasautomi tutonga-tonga ni parngulun nami alai tumpatugu maha porsion nami ahape nama asa Tuhan marpos ni roa mahami tuho urasi mahami Tuhan si anakka pabainan nami dosa nami na selauni asa tutong utangi hami akka pudami jala totok kami paimaima diakka napinasaakmu Tuhami marhite Yesus Kristus Tuhan nami martamia kami tuho amin. Tapuji Tuhata los disong mahita pasahatun piliatak. Jesus,
tangnya kita pasahatun piliata tu debata. Ale Tuhan debata amanami na dibona gijang. Hodo haroroan ni pasu-pasu do selehon-lehon rodia kadenggan basa na mauliutus. Mauliate ma pusabahok kami to depanmu. Ala di pasu-pasu hodo ngolunami. Upasat kami matuho diri nami nang sian na nilehon mi tuhami. Saya jalo mai gabi pilihan hujus da depanmu. Asima roham saya pasu-pasu ma pilihan no pasahat kami tuho. Asa parhasiak kami. Lau patibun harajomu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhai marohan nami marhiti todim na badiai. Asalam patarwi da jalo hoboto hami. Godang nisulehonmu di hami. Saya ajari mahami. Asal mikir hami madok moliate tuho. Uhud pasahaton pilihan nami dalam lahu pasangap poko. Maritihiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rapita mangido marhiti tangiang aliamanami. Ale amanami dibana kijang. Saya perbadia matuan. Seroma harajon. Sesal malam maniroham di matuan songa dibana kijang. Lehon matuhan sedang luas siapa. Sesa mersanami songa panesanami. Di dosa dongan nomor dosa Tuhan. Unang kami togi hutu pangucunan. Palu mahami siang tangan. Hadap pun harajangan. Dohot tagugoon. Rodi hasanapon salilin. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala say asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuhita. Jala di pasaur homma damena tutodita. Amin. Salom dihita salukna. Jatabi godang amang inang ta pasorang jos tokin hudul majitas tokin naik. Jadi naroha tuti manon holat tiki hatau ma direkam teh mulongon akan perlu nang pol direkam dah holat tiki nama dekatau ma iso mahita amang itu sudah kita kasih tulisan rapan pasatan mulai ta tu sudah ruas tak sudah kapal halado. Apa kan? Sudah perlihat itu esok kan? Malate mah dituhata nang maharamoti hita syatik kinasal kui di namasa di negara tanang di Portibion masa wabah COVID-19 yang terbaik kita markunu Yuhuria tahun malas tiroha sauna somal leta patu pado acara di Bagas Tabe sesuai petunjuk ni pamaretata petunjuk ni Departemen Agama dan petunjuk ni pimpinan pusata nang pimpinan daerah dan pimpinan resort makilalor kami salut na parhalado disedi hamaolon na dialami ni ruasta di masa peristiwa wabah COVID-19 hamaolon diaka parmuduan hamaolon do diaka peribadata pe alani di bagasat lastiroha tarlubowi pas niroha matagiang do tentang parhalar ni huriata na salilingon sian huriata narong di hak petisah do sian luas narong di parsadahan pe asang giat boy hita selamat saat nareda COVID-19 takatiki na ro karena bang do dainang sonang tawari ila tapabua mula huriata secara khusus hakai petisah Hotope ibadah stay at home na mengikuti protokol di pemerintah 1 akhir Juni. Alai ala nang ngarong buah sa pemerintah dilihat kebebasan untuk awal Juli
lian kebebasan memilih ibadah terbatas mana tetap stay at home. Jadi dipikiri perhalan ini huriata ikon siap-siap dohita nalaw masuki new normal na digwari. New normal na digwari dang lapatan na nunga normal be. Lerong sala kenormalan asing siya na somal na tapatuk pa siya na selaon. Diberi kamu dohami na dison gudang dohami na marmasker. Om malapatan na new normal na naing patupot tahaduan. Melotung pe ikon masuk kita tu huriata lao patupa peribadatan. Om sebagai salah satu contoh. Alani bisa nolong do petiki 2 minggu naik asa tapa somal-somal memasuki new normal. Nah si masuk kata di minggu pertama Juli di tahun 2020 secara peribadatan di Huria HKI Petisah. Mulai ngata nasaresot nungga memulai peribadatan di Huria Tabe di minggu nang salpi dohot di Sadarion. Dan sarupa kondisi ni Huriata marsiasing itu sesuai di posisi letak di dia Huria Maringanan. Alani totong hot kita di bagasan pos niroha martangiang asa di bagasan apa yang memang kita satu ibadah terbuka di gereja terbatas di minggu-minggu pertama bulan Juli asa dilihat Tuhan tadi kita hai pason terlalu mobi tomos niroha lau memasuki bagas ni Tuhan imah huwasi perjolesya kami kadang dok dainang nasalilingon tumol do patu pahon ulaon peribadatan nih dang namuraro tu bagas Huria nampi di bagasan haporsiaon tung sipata berpikir dari bala mengalaka alai nang pesongoni molati dohonon tu dibata dilihat dorohan naradia kadongan parhalado dongan lembaga talumowi pendeta resort dohot akadongan na bertugas di tim live streaming di hatomos doro tu huriaon manopo huriat tahun asa boy arung panduan beribadah di suderuas di Huria HKI Petisah bahkan ruas ni HKI Sarsok Medan Sada na sai laoni kadama do dainang iboto hami do hamaoloni alani sian hami parhalado na parjolo mau lihat gudang ma di pasatami tu sude pihak naung patu pahon peribadatan melalui live streaming na salilingon dan terbalas ni parhalado selalu dapat bena munai sihat tuat tama jalo hamuna balos tinauli naung di pasahat tamu tangyang nami ang giat hipasita saluhutna talmubi hamuna makal jahon ulauta na salilingon digori hami mah tim live streaming parjamita parageta si buat tangiang pianis, song leader, dohot napa pengupelean, dohot napa tupas sudi na haulion di Huriata, ima sudi tim namar hubas na selilingon di Huriata selama kurang lebih menjelang lebih 21 bulan. Alani sondok kendami senakin dang terbalas ni Huriata, alai di bagasan ni las terohanami. Naik kodohot doha utong malas niroha. Jelas nirohai dipatu pahudiat tado anuan sipanganan sederhana. Pabualas rohata lao mengulah nulot tanang tepatu pada selingon. Pabualas rohata manurus nulot todope. 2 minggu nai manang 3 minggu nai mana saya liling nai pe. Ikon denggado ulah nota ulah ni huriata. Ima hata hamalateon jan hai parhlado tu hamuna saluhutna tu hita saluhutna tu hatama nawas masu huriata pelayanata ruasni huriata dot pelayanat tabi kadang dot dainang dipikir hami pepeharo piga arina lewat boharo benota pasaton hata hamalateon tu akka naung makelujau saluhutnai Sikion pasaton nami do silas niroha nami tu akka sude nang marhobas na selilingon
Sotung dili berkamu sian nilaina ala sian yastirohani parhalado do kudiatta do pasato ni alani melutumpe sosadia ya non las marhamuna majalo jalahirin dorohanami melutumpe di pasatabi tang nama dokon nang selesai tugas tak alai nama dokon nang bertugas do hita tunga palalenggan ima las niroha jala ima napina sahat isi alani so tungarok kita nama tungut alai sudi mah hita malas niroha jala di waktu hami do dang sarie alai mulai pasatami las marohanami lau pasatoni jala tung lobang ma perasaan nami selilengop piga-piga halak kita dak kia muncul di son alai piga-piga halak bertarung dodohon hudok makata bertarung dodohon asa saut peleanatai selnai pesatai ma meliate tuhamuna saluhutna nauma kalau jauh saluhutna pelayaanatai botima la simbolisme di pasatami silas dirohon lapar jolo di jughai ma parhalado ma itu kalau ngatur kamu itu dari situ enggak kau enggak jadi dapat dulu di pasatai matu tim la istri mengateh ayo ngare di kana mah ampalok naik taruh itu jadi malate mah alani kondisi mahata malate perjulisan kami jaka